Телемедицина республика сайдан бир бастакынан мега халас улугар нехилек балыгаларын аптавлаконы интернет ситимгер кол буллар. Нехилек участковый брастыры местеритен улуста кин балыга туз брастырын кытыры интернет ситимин нөңе бұатчы себестер кықтандылар. Бокурдук 6 сылын ахрын эхлейгер терапев брахынан үлелер Николай Аргунов бастыкытын интернет нөңе улустағы кейін балыға невролог брахын кытары көртсен олорын пациентын тургун белехінерер сүбелар. Нахара балыға чугасыдар түет нехлейге хабан үлелер. Суғал көмені бір бастыкынан оңыран ырахын тұруқтағы пациенттары улустағы кейін балыға ғыдалар. Аны белеген интернет нөңе тақсан анал тустағы брастары кытары тута месетегер сөптеғ диагноз тұруаран сөбілхен әмтектерін сөп. Улхан тухта булай, события булай, волнегалтер, ин сайдан, ин каянер булах бутте. Тон оборудование утта тупсанер, султан булай. Мега ханла сулугар сюрбе ю сочасковай балыга эксперт телеком диан кампания нюнг оптавалаконне скоростно интернетка улус кин балыга тенкатары холбаннулар. Медицинская информационная система. Онно билим браста бара, бу республика бара телевидора. Ики нине тух бар там участок потом бартон дави сервис тяхот батут. Сервис бунек это севастера 100 мегабит секунду. Аптавалаконна интернет себе хаты серегер медицина сайды тегар саңа харды бұхытынан кейрер. Көрін оларын сотовый телефон хоқ болдын. Этіндік интернетінен таққамыз бұл ұрағы қайдақ тұрсына яндан көрі өктірін хәп. Экі көз тұттырын көрі өктірін хәп, өктірін хәп. Бұнатын осы ұрағы қастаяндын ұрағы қайдын көрдірін, ұрағы алан көрдірін, бейдін кітті ұрағы кітті көпсі тек қайып астық. Индикетін эксперт телеком компания Лускап Тавалаконы себе сорох нехилектерге келлериге үләләләр. Онон мәңі ханалы сұлуға телемедицина сайдытығар қолы бұр болар. Гүлнар Лукманов, Александр Шадырын, Сахат Лювидинеті, мәңі ханалыс.